Pini adap porphai 9 apor malom, Sukhanjan ahithi malom, KAAC Taxation Department atum trading license kelang chari dambom ahut, Nixon Terang, Inspector achoi, kula chobichot atum kangsekdun. Laso along trading license kedo kavelang chari damji aphan kejapon atum Sarbong Tokbi Inspector, Nixon Terang Inspector, Sarpangri Ronghang Inspector, Birti Beypi atum japondunsi Bokajan Sukhanjan malom trading license lang chari damlo. Kulat kachobichot atumsi Taxation Department atum aphan ketheng kechokji aphansi chesiklo. Labangso apor ahut Mohen Tokbi abangke kerapdunji aphan dunplutlo. Kulat kachobi atum abang Mohen Tokbi aphansi areng ahu pasodunthu. Lapen Sona Singh Terang, DY Secretary, KAAC ahin pen pherangke atum aphan birta nangkepachinidun ke aron pen sodak pen ingsaiponpo. Aron pen choklim alo kave atum aphan lapen pini department atum aphan areng ahu kepasodun atum aphan Bokajan Police Station along lamhoi ta piponpo puta nangpachinidun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. এই ৰাতিপুৱা ধৰক 9টা বজা, 9:30 বজামান মই ডিফু যাম বুলি ওলাইছিলোঁ, কিন্তু আমি দেখা পাইছোঁ ইয়াতে এই টেক্সেশ্যন মানুহ সিহঁতি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেহঁতৰ নৰ্মেল ডিউটি হিচাপে তেওঁলোকে আহিছে সুখাঞ্জনতে। মই ডিফু যাওঁতে বাটত চবেই ইয়াত বহুতজন, কেইজনমান মানুহ আছিলে, তাৰমানে প্ৰায় 700, 800জনমান মানুহ গোট খাই পেলাই একদম মাৰিম, পিটিম, একদম মৰাই দে, একদম কিবা দে বুলি কৈ পেলাই একদম লাঠি, দাও, একদম কিবা পাথৰ দি চবেই মানে এটেক কৰিব বিচাৰিছে। সেই যাওঁতে মই বোলে বচাবলৈ ওলালোঁ, তাতে মোকো এটেক কৰিলে, ইয়াত চিলাই পৰিলে তিনিটা, তাৰপাছত এইকেইটা দুখ পাইছে। এইখিনি দুখ পাইছে, এইখিনি কেইটা দুখ পাইছে। আৰু মই মানে যেনে তেনে, মোৰ বেলেগ উদ্দেশ্য নাই, মোৰ উদ্দেশ্য খালি মাত্ৰ এইটোৱে আছে, কেৱল আপুনি টেক্সৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কোনো মানুহ হয় নেকি? নে আপুনি নিউট্ৰেল? মই টেক্সৰ মানুহ নহয়, মই বেপাৰী হয়। মোৰ ইউনিট আছে সুখাঞ্জন ছুপাৰ মাৰ্কেটত। মই এই বিভিন্ন প্ৰডাক্টৰ মই ডিষ্ট্ৰিবিউটৰ কৰোঁ। আৰু চবেই মই চিনি পাওঁ, টেক্সৰ কথালৈতো আমি টেক্স দিয়ে আহিছোঁ আৰুতো দি যাব লাগিব, সেইটো মই জানো। যে কথাটো হ'ল, একো সোধ পোছ নাই, খালি মাৰিম, পিটিম। আজি 4-5 দিন আগৰ পৰা মই ইংগিত পাই আছোঁ, সুখাঞ্জনে এইটো গোটেই প্ৰি প্লান হৈ আছিলে। তাৰ মাজতে এক নম্বৰ হৈ গ'ল বিজয় সিং, তেওঁ অৰ্গেনাইজ কৰিছে আৰু তাৰ লগত আৰু পাঁচ ছয়জন মানুহ আছে। তেওঁলোকৰ টেক্সৰ মানুহ, টেক্সেশ্যন মানুহ যেতিয়া ডিফুৰ পৰা আহে, খালি মানে মাৰি পিটি আৰু সিহঁতক হত্যা কৰিব লাগে বুলি সিহঁতৰ প্ৰি প্লান আছিলে। সেইটো গম পাই পেলাই মই আজি ডাউট হৈছে। মই যাওঁতে হেৰি ডিফু যাম বুলি আহিছিলোঁ, তেতিয়া ভাবিলোঁ এইটো কি হৈ আছে, ইমান মানুহ গোট খাই আছে কিয় বুলি। তেতিয়া মই তেহঁতক বচাবলৈ মই ওলালোঁ। সেইতে মোক দুখ পালে, এখেতেও একদম অৱস্থা নাইকিয়া কৰিছে। তেখেতক মই প্ৰথম মই ৰেস্কিউ কৰিলোঁ, তাৰপিছত তাৰ লগত দুই চাৰিজন আছে, ৰেস্কিউ কৰিলোঁ। এনেকা কৰি পেলাই আপুনি যেনে তেনে জান চান হেৰি মদত লৈ আমি হস্পিটেললৈ গৈছোঁ। এতিয়া মই হস্পিটেলৰ পৰা আহিলোঁ এতিয়া। হ'ব। কি হৈছিলে ঘটনাটো আপোনালোকৰ লগত? ঘটনাটো মানে এইটো হ'ল যে S authority direction, হা, আমাৰ ইয়াত ট্ৰেডিং লাইচেঞ্চখন ভেলিড হয় নহয় আমি চাবলৈ আহিছে, হা, চাবলৈ আহিছে যে আমি যেতিয়া অহা আগত, যেতিয়া আমি আহি পাইছে, এজন মানুহ বিজয় সিং বুলি আছিলে, সেইজন মানুহে দোকান বন্ধ কৰ, বন্ধ কৰ বুলি স্কুটিৰ পৰা আহিছে, দোকান বন্ধ কৰ বুলি কৈ চবক অৰ্ডাৰ দিছে। ময়ো তাক সুধিলে কি হ'ল বুলি, মোৰ গাড়ী আগত আহিলেহি, গাড়ীখন ইয়াত থ'ব, নহ'লে যাব নাপাব বুলি কৈছে মোক। আৰু মোবাইলখন ৰেকৰ্ডিং, সি কি ভাবিছে যে সি কৈছে যে মোবাইলটো মোক দি দিয়ক বুলি কৈছে। মোবাইলখন কাঢ়ি ল'ব খুজিছে, মোবাইলখন ভাঙি দিলে সি। তাৰপাছত আমি অলপ শান্তিয়ে কথা পাতিম, তাক কৈছে মানাই নাই। সেইটোৱে সিহঁতৰ ইণ্টেনশ্যন কি, সি আমাক মাৰি পেলাব। মোক ইউনিফৰ্ম চব ভাঙি দিলে, একদম চব। পলাই যাব, পলাই যাব। अरे थाना वाला को बुलाइए, लोग भाग जाएगा। दादागिरी नहीं चलेगा। दादागिरी नहीं चलेगा। This morning, the team of inspector, the tax officers, they proceeded to this Bokajan and Sukajan side in order to check trading license and provincial tax. It is seen that most of the traders, they don't possess trading license. So they came here only in order to check and also to inform, in order to inform them to obtain trading license from the office of the Superintendent of Taxes, Diphu. And this morning, and I came to know that some miscreant traders, and they started misbehaving them, mishandling them, and they started beating them. When I saw in the videography, so, and as directed by our authority, I came here directly, and we will not compromise to those culprits who manhandling our officer. And one Nixon Terang, he has been manhandling, and one person called, this is Mr. Tokbi, and he was badly beaten by some miscreant. And now I've seen that I had already discussed and talked with SDPO Bokajan and also OC Bokajan, that they have been arrested already. They are under police custody. So I thank all the police, the Bokajan police official, and for timely action. And from their timely action, and now we are in the police station. So I thank my some officer for their activeness. Thank you. Also, I thank all media personnel for coming here. And I appeal to all the business trader associations that not to repeat such act. It is our appeal that trading licenses must, because it has been requesting several times to all business traders that to obtain the trading licenses must. That is the rule as per rule of the Autonomous Council. Thank you. My superintendent is there and you can ask. Nelimen ke Nixon Terang, Inspector of Taxes. Pini nelitum la di, as per direction Karbi Anglong Autonomous Council direction pensi nelitum la trading license and provisional tax check ponsi vanglo nelitum aron ateng pen. Lasi nelitum vang un vangbom ahut, nelitum vang neli gari ta pasang selang. La inut inut akat culprit do, neli ma has ma thek thek. Aphi chinglo Bijoy Singh amonit. Labang scooty pen vangsi thangsar langlo. Dokan ingkir noi. Dokan ingkir noi pulam le. Lalo nelitum ni vang off check lo. Neli mobile ta nangthilo, neli gari ta chabi ta nanghack unlo. Lalo. Lasi nelitum aphan nephan, nelitum aphan nangchok aphansi nelitum pre-plan lo. Pre-plan lo, nelitum aphan nangchok nangtheng aphansi. Lasi nangpangsamdunlo. Lason kali. Itum ta aron ateng si vang, nelitum jongjong aphan kevang kali pulam lo. Itum department do, itum ta laso ateng si vang, angsong pen nangtoi si vang pulam lo. Tame arjuje. Intentionally si, nelitum aphan, yang depan anak pulo, nature ta nangchek, uniform ta nangchek, dak dak delo. Pen nangsalo pen inut, neliphan nangkar pen inut, itum do, inut Mohendro Tokbi. Alangli le vangve te, pini ke neli ke, neliphan ta medam. La-an lo, pini ke. Lasi methang la istirak jinso milo jo. Methang ding lo masi. Lasi latum abang ke pre-plan. Latum abang ke intentionally si latum nang apa pusi latum nini thom prang pen. Non phi arjulong Hindu bani tum aphan birta nangpi. Lal. Tangte alanglitum laso pini kesung phudet aphi laso alam pen council pen kopine alanglitum aphan sodak pen ingsai ponji ma lapen penang an thekdam longji la kot ladak chot kali kaprek kaprek adim sitame trading license kave atum dopik, hala alanglitum aphan ta ingsai ponji ma lapen non trading license dobom atum sitame renewal kurire alanglitum aphan sitame nangtum pine message kepuji do ma? Message kepi ke lapulo, latum renewal kurire atum an tame, atum ta renewal aphan vangsi melo, apor ateng pen klem nangpo. Lasi kave atum an tame nelitum office nanghumri nangpo. Office ke jok kachinilo, Karbi Anglong Autonomous Council Tax Department do. Lasi ladak itum nanghumri nangpo. Humri lote kopi kesung ma, itum ani than nangpo. Pini ason ke dak license kave atum tame nelitum aphan me. Kopisi kedo ma kave ma, kopi pini si nangji ma, nelitum aphan arju nangpo. Non ba lapu kali latum abang, nelitum aphan intentionally si itum nereng nihu nangpo sodonlo. Lalo. Lake nelitum aphan, nelitum aphan nanglangplot kali lake Karbi Anglong Autonomous Council si nanglangplot si latum keklem chenam. Pen latum achenam si latum keklem. Lasi nelitum aphan la, komatsi nelitum aphan bang nangpo ma. La kulat kedovek atum aphan abangke, latum aphan abangke aron ateng pen ingsaipo. Adokan tame seal po. Aron do, lake seal pon check pon kir check po lapu-an ke. Lasi nelitum authority do, Latum si non otpo. Lasi inut banghini aphan ke ingnanglo pusi, ingnanglo, ingnang ta ingnanglo. Lasi neli culprit aphan ta ladak police atum, latum nang ribomlo. Nelitum chininelo, lasi lake nelitum kelang nelitum akam lo mati. Lalo.